Wow. Mi never realize it's so big in here. Bwoy. Haffi clean up. Whole heap a work dis. Fi bleach out everywhere before Kamala come. Mi fi get di Dettol. Mi need Patsy! Patsy, come, man! Mavis, a wah? A wah? Mi want yuh fi help mi before Kamala come. Mi a go help him, but hear wah? Mi just come from di kitchen. Mi seh, one hell of a kitchen, yuh see? It big, it big, it big, so till. Wow. 100 people coulda fit inside deh. Easy. But as big as it is, mi look up and down and down and up, inna cupboard, inna crevice corner. Not a Dutch pot in deh. Wah? Wah wi fi use mek di mannish water? Eh? Mi nuh know. And mi tell him mi fi go grocery now. Because is only salt and pepper deh inna, dem have yah. Eh? Di White House. Mi seh, but let mi tell yuh, Mavis, whole heap a man round here. Dem inna suit, dem look good, yuh see. Patsy, a Secret Service. Secret Service. Yeah. Well, mi want dem fi Secret Service mi. Patsy.